A ghi rhie emọ mwẹ gie Osa nian, sa sẹ na ga ghe gha sẹ na ro. Irọ mwẹ gie Osa o, sa kpa wẹ emwi ọyunnuan. My brother, ne u vbe do kpe lọhọ ye egbe, Donaldson O. Ọmwẹgho and the son of his new field, ne u tie Urho ne Osa. Let's give praises to God. Ọdọghọ ja ne emwi biẹ ma wa ẹ ye ẹmwẹ ọmọ. Erha wẹ kpekpe o, ọ ma ghẹ kpe ọmọ ni ya yo, sa ku mwẹ ye emọ, emwi rhie oya yi. This thing dey make me dey do jiggy jiggy. Ma miẹn ne u na ya rhie Stanley, ne ovbi iyọ na wan do ba gbe. Vbe gha miẹn ne u sẹsẹ o, a wowo ne u ghẹ ghi ye gbe. Vbe gha miẹn ne ọ rhie oya khian nian, a wowo ne u ghẹ ghi ye gbe. Ovbi iye mwẹ ghe okhuo ne ọ wa gha ma. Adeghẹ ghi okhuo ne ọ bu yẹn ghe la fo. Ọgbẹnyẹlẹ ẹyẹn na gbe na gha lẹ khian. Adeghẹ ghi okhuo ne ọ bu yẹn ghe la fo. A gha gualọ mu be, a i bu ẹre khian ghẹ Ẹse Music and Movie Palace, nọ rre number 143 MM Way, by Onyemwosa Street Junction, Uajo ni Igiokpẹ.